Õhtust on teisipäev, 24. oktoober, eetris on Tallinna uudised. Inimesel võib juristi abi vaja minna ka lihtsamate asjadega, nagu näiteks pärandamine või kinkimine. Linn pakubki inimestele õigusabi, et neis asjus selgust saada. Mis juhtuks, kui lisaks automaksule ja käibemaksu tõusule läheks tasuliseks ka Tallinna ühistransport? Kas inimesed hakkaks mässama? See võiks ikka jääda tasuta nagu kasutamiseks, mitte et läheb tasuliseks. Inimestel on vaja sõita ikkagi. Keda painab mõni juriidiline mure, aga rahakott ei võimalda 100 eurot või rohkematki juristikonsultatsioonile kulutada, siis teadke, et ülehomsel õigusnõustamispäeval Tallinna kesklinnas võtavad juristid terve päeva jooksul linlasi vastu tasuta. Kõigil tallinlastel on võimalus taas toimuval õigusnõustamispäeval pöörduda oma juriidilise küsimusega tasuta juristi vastuvõtule. On mureks siis terroriseeriv naaber, maksmisest keelduv võlgnik või tekitavad segadust pärandiküsimused. Selle aasta jooksul on tasuta konsultatsiooniga vähendatud juba 350 elaniku murekoormat. Üsna sageli tulevad siis varmad inimesed, kes küsivad, et kumb on õigem või lihtsam, kas silmida kinkilepingu oma sugulasega või siis teha testament. See on nii lihtne küsimus, et põhimõtteliselt ongi siis kaks varianti. Ehk siis loomulikult, et ongi siis küsimus ja kohe vastus. Kuid alati nii lihtsalt ei lähe. Alles hiljuti koorus ühes nõustamisest välja lugu, kus lähtuti testamentist, mis selgus, et oli võltsitud. Kuna meil on ette nähtud siis igale inimesele 30 minutit või üks tund, siis paraku selgub selle vestluse käigus, et probleem on niivõrd sugav, et selle ajaga lihtsalt ei piirdu. Neil puhkudel antakse nõu, kuidas murega edasi minna, kuid edasised konsultatsioonid enam tasuta ei ole. Mida me tahame tegelikult nende tasuta õigusnõustamispäevadega saavutada, et inimesed tuleksid ja pöörduksid abi saamiseks õigeaegselt? Ehk siis enne, kui need mured on üle pea kasvanud ja võibolla iga lahendus on palju keerulisem. Esmast tasuta õigusnõu pakuvad juristid üle homme kella 9 kuni 17 Kesklinna sotsiaalkeskuses aadressil Liivalaia 32. Tasub end ka ette registreerida numbril 688-04-00. Kuid see ei ole kohustuslik, sest kliente võetakse vastu ka elavas järjekorras. Selle aasta viimane õigusnõustamispäev toimub 14. novembril Pirital. Esimene üle eestiline uuring näitas, et jalgsi, jalgrattaga ja ühistranspordiga liikumine on palju populaarsem kui võis arvata. Näiteks 10 inimestest kasutab peamise vahendina sihtpunkti jõudmiseks jalgratast või tõuksi. Transpordiameti Eesti elanike liikuvuse uuringust selgus, et jalgsi ühistranspordiga ning jalgrattaga liikumistel on nii linna kui maa elanike liikuvuses oluliselt suurem roll kui seni teadvustatakse. Siiani ei ole olnud Eesti elanike liikuvuses ja liikumisviisides tervikpilti. Enamus 7-14-aastastest kooliõpilastest liigub kooli jalgsi, jalgrattaga või ühistranspordiga. Linnades väga palju liigutakse ka jalgsi, kooliealised liiguvad ka jalgrattaga ja ühistranspordil on oluline roll, aga mida me saame järeldada on see, et ühistranspordil on veel väga suur arenguruum. Jalgsi liikumistel on ülioluline roll nii kooliealiste kui ka eakate hulgas nii linnas kui ka maal. Suurimad autokasutajad on 30-60-aastased. Ligi viiendikul linnas ja kümnendikul maal elavatest leibkondadel pole kasutusel ühtegi autot. Liikuvusuuringuga sama meelt on ka Tallinna ühistranspordi uuringud. 4 inimest 5 on rahul Tallinna ühissõidukitega. Tasuta ühistransport on Tallinnas 10 aastat olnud ja linlased ei kujuta elu enam ilma selleta ette. Kui pileti kehtestamine maakondlikel liinidel jõustub järgmisel aastal, siis pealinnas saab ka edaspidi tasuta sõita. Ning see on kindlasti üks moodus, kuidas autostumist pidurdada. Tallinnas on tasuta ühistransport olnud kasutusel juba 10 aastat. Täna teenindab linlasi tipptundidel 444 bussi, 32 trolli ja 47 trammi.
Viimase aastaga on Tallinnas ühistranspordiga sõitjate arv kasvanud 32%. Me oleme kindlasti ühistranspordi kasutamise mõttes jõudnud 2019. aastasse ja me liigume sellel aastal umbes 135-140 miljonit reisijat. No eks inimesed teevad ikka valikud ju esimese 10 sammuga, kui nad kodunt välja lähevad, et kas see oleneb ilmast, see oleneb, kuhu nad liiguvad, aga ühistransport on minust märgatavalt Tallinna linnas paranenud. Jah, võib-olla see suvi ja nende ehitustöödega on pärssinud võib-olla kõikide liikumist, aga eriti noored on leidnud tee just ühistransporti. Reisijate arvu kasvu taga on nii teenuste kvaliteedi tõus, kuid kindlasti ka järsult kasvanud kütusehinnad ja üldine elukallidus, mis paneb inimesi üha enam otsustama tasuta ühistranspordi kasuks. Väiksema sissetulekuga inimestel võiks aastas bussipiletitele kuluda pea ühe kuu palk. Kas te kujutaksite ette, kui üks hetk see muutuks tasuliseks? Ma arvan, et kunagi äkki see võib juhtuda küll. Ja siis inimesed sõidaksid vähem, ma arvan, selle aga äkki. Kas see võiks ikka jääda tasuta nagu kasutamiseks, mitte et läheb tasuliseks? Inimestel on vaja sõita ikkagi. Kas ka automaksu kehtestamine toob ühistranspordiga liiklejaid juurde? Ma pigem pooldan automaksu lihtsalt, et kuidas ja mis tingimusel ja kes seda maksma peab, see on nagu ise küsimus, aga jah, autosid on selgelt meil liiga palju. No kui valida, siis valiks, et automaksu ei tuleks. Miks? See on tunduvalt suurem. Tasuta ühistransport on üsna haruldane ning see jäi Tallinna puhul silmaga Euroopa rohelise pealinna tiitlit püüdes. Elanikele on ühistranspordiga sõit veel tasuta näiteks Maltal Valletas. Helsingis maksab ühistranspordi pilet bussist ostes aga lausa 4 eurot ning Riias euro 50. Kui riik on otsustanud tasuta ühistranspordi kaotada, siis Tallinna linn seda teed minna ei plaani. Kevadel avastati Stroomi rannas veealuse reostuse likvideerimise käigus vana toru, mis oli suures osas täidetud kütteõli jääkidega. Nüüd käivad rannapargis tööd vana reostusallika kõrvaldamiseks. Stroomi rannapargis käib hetkel puuraukude puurimine, mille käigus tehakse selgeks, kui mastaapselt on pinnas ligi 400 meetri pikkuse vana sademe vee kollektori ümbruses naftajääkidega reostunud. Me hakkasime linnapoolsest otsast tulema eile, et liigume järjest rannasuunas, et praegu see lõik, kus puurmasin seisab, et need paar viimast auku on olnud puht, aga seal jalgpalliväljaku ehitusplatsi läheduses, et seal toru keskosas siis ütleme niimoodi, on mõned augud olid ikkagi hinnangu järgi pigem üsna tugevalt reostunud, aga noh, täpse konsentratsiooni annab labori. Kevadel, kui meres kõrvaldati laiaulatuslikku reostust, avastati aastakümneid seisnud raudbetoon toru, mis oli täidetud kütteõli jääkidega. Toru ots siis betoneeriti, et rohkem reostust merre ei satuks, kuid nüüd on vaja naftajäägid ning toru ise eemaldada ka pargialalt. Me tegelikult suvel juba alustasime riigihankega leidmaks saneerijad, kes siis annaks meil ülevaate, kui ulatuslik see reostus on ja kus ta täpselt paikneb ning kui see on meil teada, siis linnaosa teeb uue hanke, et leida siis reostuse likvideerija. Ajakava on meil praegu planeeritud sellised, et uueks rannahooajaks oleks siis ka see rannapargi ala meil korrastatud ja reostus likvideeritud. Reostuse likvideerimist toetab keskkonnainvesteeringute keskus ja kogu selle projekti maksumus umbes 700 000 eurot. Üllatusi on Stroomi rannas varemgi jagunud. Peaaegu samal ajal, kui avastati veealune ülireostus eelmise aasta suvel, tuli rannapargi haljasalalt välja ka asfaltbituumenit. Meie igapäevast tolmu anna meile tänapäev. Umbes nii võiks kõlada naastrehvi fanaatiku palve. See, et naast lõhub asfaltist välja just selle peenema osa, mis tolmuna linnaõhku tiirlema jääb, on tõestanud mitmed uuringud. See tänava tolm on päris raskelt tervist kahjustav. See põhjustab hingamisteede haiguseid, see jõuab kopsude kaudu vereringesse ja põhjustab ka südamehaiguseid. Nii et tolmune keskkond on seotud ka lühenenud eluaastatega. Tallinna linn on juba aastaid taganud tänavahoolduse sellel tasemel, et meil ei pea naastrehvidega sõitma. Ja teiselt poolt on ka rehvi arendus läinud nii hästi edasi, et väga head lamellrehvid on juba paremad kui väga halvad naastrehvid.
Õhukvaliteet on Eestis viimase kümnendiga pea veerandi võrra paranenud ja tervisemõjud vähenenud. Siiski põhjustas õhusaaste 2020. aastal Eestis enam kui 1000 varajast surma. Proto avastuskeskusesse koondusid täna tehnoloogia ja inseneeria huvilised koolinoored nii pealinnast kui ka mujalt Eestist. Nimelt leidis seal aset kummimootoriga sõidukite üleriigiline võistlus. Kohale oli tulnud pea 50 eri ilmelist sõidukit, mis oma vahel ka mõõtu võtsid. Üleriigilise võistluse kummimootoriga sõidukid eesmärgiks on arendada noorte suvi ja tegutsemistahet tehnoloogia ja inseneeria valdkonnas. Innustada laste loovust ja praktilist oma algatust. Proto avastuskeskusesse olid kohale tulnud ka Tallinna 21. kooli õpilased, kelle sõiduki kohta võib öelda kaua tehtud kaunike. Meie sõiduk sai valmis üsna pika aja jooksul. Meie auto on tehtud pleksiklaasist, jalgratta kummist, milleks on repide, ja veel ka vineerist. Kuigi koolipoiste masinad olid valminud aga hoopis puidust. Nende autode valmistamise juures mulle meeldib see, et need on ise tehtud. Et ise tehtud autod on ikka alati parem kui kellegi kest osta. Koolilaste ise tehtud autod võtsid oma vahel võistlusrajal ka mõõtu. Punkte antakse siis sedasi, et nad peavad sõitma mööda telgjoont võimalikult sirgelt, võimalikult kaugele. Iga detsimeeter annab ühe punkti ja iga kõrvale kaldutud detsimeeter annab miinuspunkti. Kuna kõigil on ühed samad kummid, võrdsed tingimused, üks sama pinnakate, siis väga erisugused sõidukid saavadki teada, mis kui on parim. Ja kui oluline on, mis te arvate, et selliseid võistlusi lastele korraldatakse? Ma arvan, et see on väga oluline, sellepärast, et me tahame ju ka, et Eesti riigis oleks palju inseneeri. Inseneerid teevad meile väga huvitavaid ja uusi lahendusi ja et noored hakkaksid maast madalust mõtlema natukene teistmoodi, mõtleksid kastist välja ja prooviksid, millised need tulemused on. Hea viis olla pimedal ajal liikluses nähtav on enda külge riputada helkur või lausa mitu. Tallinna linnaosad on selleks loonud võimalused, et iga soovija saaks endale tasuta helkuri võtta. Sõpruse puiesteel lepistiku peatuses võib iga üks endale puu pealt kaasa haarata helkuri. Kokku jagab Mustamäe linnaosa tasuta helkureid välja 2500 tükki. Selle puu sügavam mõte on see, et kellel on üle, võib siia tuua ja kellel on puudu, võib siit võtta. Selge on see, et pimedus on taaskord kohale jõudnud. Ma arvan, nädala lõpus tuleb kella keerata, mis tähendab sisust, kell viis on pime ja nähtav olla on ülioluline. See päästab elusid. Tõepoolest see, et helkuri kandmine võib päästa elusid, on kindlaks tehtud. Näiteks helkurit kandev jalakäija või kergliikleja on nähtav juba 130 meetri pealt. Samas see, kellel helkurit ei ole, on nähtav alles 30 meetri pealt. Helkur on väga vajalik, sest et täna ta ei ole ju niimoodi valgustatud, et igal pool nähaks. Kui on inimesel veel tumedad riided seljas, siis igal juhul peab helkur olema, sest see on ikkagi meil esmane kõige odavam ohutusvahend. Seda ikkagi soovitame kõigil kanda ja õigesti kanda. Helkur peab olema õigel pool. Ehk ma nüüd hakkan praegu mõtlema, et kui ma käin vasakul pool mööda teed, seda peab olema paremal küljel ja pigem ikkagi niimoodi, et kas joppe all servas või varuka küljes selliselt, et ta on nagu kõige välisem asi minu küljes, et siis on ta nähtav, kui ma panen ta endale kõhu peale või selja peale, no kõhu peal võibolla vastu tulev auto veel kuidagi näeb, aga selja pealt ei näe kohe kuidagi. Nii et... No ka ise ka kannate helkurut? Muidugi. Helkureid jagavad ka Tallinna teised linnaosad. Järgmisel reedel jagatakse tasuta helkureid kesklinnaparkides. Novembris tuleb helkuripuu ka Haabersti linnaossa. Ilm on nagu märtsis. Öösel külmetab, päeval sulatab. Vaatame aga nüüd üle ka lähipäevade ilmaprognoosi Tallinnas. Kolmapäeva öösel on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi, on libeduse oht. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on +1-+3 kraadi. Neljapäeva öösel on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on -2-4 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0-+2 kraadi.
Reede öösel on selge ilm, õhutemperatuur on -3 kuni -5 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on -1 kuni +2 kraadi. Ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meiega kohtute taas juba homme õhtul ikka kell 18.15. Head õhtut!